Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagaland Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Ganesh Nagar Dimapur te Agro and Food Processing Special Economic Zone banai kena thakia toh sob jungle hoise, utilize na kuri kena thakia nimite. North East te agro horticulture resources boost kuribole koa toh itya tak shuru hi hua nai. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te kile government buildings, properties aro projects khan bi abandon kuri de? Building banai kena kile abandon kuri de? Itu he ekta sawal sob manu hude. Aro itu nisna yate Ganesh Nagar, Dimapur district niche te Ganesh Nagar te Agro and Food Processing Special Economic Zone banai kena yate rakhi kena sob building structure, infrastructure khan bi sob banai kena khotom hoise. Kintu khotom hua piche te kile itu bi utilize na kure? Kiman sal itu utilize na rakhi kena itya sob ghas khan he ulai kena rakhi di ase. Moikhan itu special economic zone banai kena aha piche te eku bi nakuri na thaka time te jua sal quarantine, jua sal pandemic aha nimite quarantine center kuri kena itu laga building tu chulabo parise. Kintu alag laga kam nimite itu eku chulabo para nai. Yate special economic zone bana tu horticulture aro agriculture activities itu promote kuri kena, export kuri kena, itu regional development bi itu boost kuribo nimite yate ani na ase koise. Aro yate Ganesh Nagar te 123 acres laga mati bitor te buildings aro buildings khan dangor dangor projects khan sob banai na ase, kintu itya tak itu bi utilize kuribo napari na ase. Forest Colony Dimapur te shopping complex cum parking lot itu bi banai kena 43 crore laga cost pra banai kena ine tate bi ine rakhi kena ase. Aro yate Ganesh Nagar te bi aro same thing, special economic zone koise, kintu eku special bi nai, eku economic bi pa nai. Zone tu ine jungle zone he banai dise, eku special economic zone koa tu eku utilize na kuri kena itya ahi ase. Kiman crore sorkar, government, kiman crore itu public laga resources kiman crore itu waste kuribole laga ase. Yate Nagaland Dimapur te ekla nohoi, alag alag district te bi eneka government projects, buildings khan banai kena abandon kuri dia laga, utilize na kuri kena ine bia hoi dia la eneka bishi ase. Aro moikhan itu public khan hoile bi utilize kuribo napari kena ase. Moi khan jani paise NIDC pra Ministry of Commerce logote itu clearance mangise koise. Export Promotion Industrial Park tu Special Economic Zone te conversion kuribo nimite itu piche te ministry pra approve kuri kena yate Ganesh Nagar te Economic Special Zone tu banai dise. Kintu itya yate structure building khan sob banai kena thaka tu itya haunted house nisna hoi jaise, aro saitan khan bi itya manu nathaka nimite boring hoina thakibo. Moi khan laga states te moi khan laga leaders, moi khan laga government officials, leaders khan bishi bhag koi Nagaland te government jobs tu sob ke dibo napare, itu karne entrepreneurship nohoile bi skill development te focus kuri kena jabi koi. Kintu eneka laga building, economic special zone banai kena, infrastructure building khan sob banai kena itu bi utilize kuribo naparise koile ki laga employment, job opportunities, itu private jobs laga kotha koi ase. Action nai to, thakile bi building banai dise hoile bi utilize nakuri to. To kute pra public khan ke, youth khan ke employment dibo, entrepreneurship kute pra moikhan itu loi jabo, opportunity bishi komti ase. Upai nai, Nagaland ase, eneka laga government projects khan tu ine rakhi dia laga adat hi hoise. Nagaland government, moikhan Nagaland government kiman building projects khan banai na utilize nakuri kena kiman waste hoi ase. Itya itu aro chulabo lage, chulabo lage, kintu aro renovation, repairing kurise koile aro starting pra notun banabo nisna aro ahi jabo, to double expenditure hoi jabo. Kile moikhan laga state government, moikhan laga government projects khan tu kile eneka he banabo lage, nathake koi government, central government tu projects dibo, moikhan projects banai na khotom hoise, nachula hoi. Aro bishi bhag tu projects bi khotom nahoi na adha rasta te khotom hoi jai. To itya ekta concern tu eneka laga government projects, eneka laga government projects te moikhan focus di kena Eneka banai kena utilize nakurise koile aro moikhan every time, every year state government tu deficit budget di thake. Deficit budget di thake hoile bi eneka industrial eneka laga projects khan take up kuri kena revenue hoile bi generate kuribole laga bi bhabna bi kuri ase na nai, etu tu apni khan he janibo, public khan sob manu koi ase. Etu Ganesh Nagar 123 acre kiman dangor mati, government laga mati eneka projects banai kena waste hua tu kun laga waste ase? Sob manu laga waste ase. Eneka government projects khan banai kena abandon kuri dia nimite kunba jaga te tu illegal activities bi eneka jaga te bi bishi hoi ja laga bi ase. Aro ekta moikhan laga generation te eneka laga projects utilize kuri kena government moikhan ke bi, public khan ke bi, unemployed youths khan ke bi employment ekla nohoi kena moikhan laga skill development khan bi, etu projects khan bi uthai di kena government bi at least eneka laga projects tu concentrate kuri kena renovate kuri kena etu revive nakurise koile moikhan laga states tu fail state ase aro etu piche te double fail hoi jabo. Eneka hoina deficit state he, deficit budget he di thaki kena Hornbill Festival he moikhan celebrate kuri thakibo. Moi Adonai Are with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. Maova village kuntu Medziphema subdivision te ase, tate laga bosti laga authority pra kun etu jaga te mati kinishe tai khan ke ghor banabole mana kuria allege kuria piche te aji mati malik khan pra tai khan nijor mati kinia te buhibole nohoile bi ghor aro development kuribole tai khan laga rights ase koi kena janai dishe. Group ekta Chate Valley Landowners Union koi kena tai khan laga resolution copy media te dia te likhishe ki tai khan mati kinia te tai khan fences, building nohoile bi alag kam kuribole tai khan laga rights ase koishe aro Maova village te hoshiar kurishe ki tai khan laga ekta saman bia kurishe koile bosti manu khan hi solely responsible hobo koi kena. Union pra koishe ki mati malik khan tai khan laga mati te development rukha aro bon alien customary laws aro Naga laws te nathakia khan impose kuria tu tolerate nakuribo koishe. Union pra aro koishe ki tai khan laga members opor te nohobole laga kam kurishe koile tai khan retaliate kuribo. Land Owners Union khan aro koishe ki tai khan CPO laga notice aro DP court laga faisla te thakibole janai dishe. Government of Nagaland pra ekta consultative meeting lobole ase. Government of India pra choita eastern districts, namely Tuensang, Mon, Longleng, Kiphire, Shamator aro Noklak nimite Autonomous Council constitute kuribole laga proposal dia te provisions opor te discuss kuribole karne. Meeting to 30th of June, Friday, 1:30 PM, State Banquet Hall, Kohima te lobole ase. Home Department laga note ekta hisab te. Letter to June 23 te likhia laga ase. Chief Minister, Deputy Chief Ministers, Speaker, Ministers, MPs aro Chief Secretary aro State Government laga alag senior officials khan etu meeting te present thakibo koi kena letter te likhi kena thakishe. G20 Y20 conclave New Delhi te lobole thakia te North East pra pasta representative select hoi kena ase. Kude ekjon Nagaland pra young social entrepreneur aro Act for India laga founder Renchathang L Patton ke bi select kuri kena ase. Etu Youth 20 nohoile bi Y20 to official youth engagement group ase. G20 laga kuntu ekta forum ase. Dunia te largest aro most advanced economies khan nimite. Y20 process pra dunia sob jaga pra young leaders khan ke eki logote ani kena discuss aro debate kuribole diye global challenges te aro policy recommendation G20 leaders khan implement kuribole paria laga propose kuribole diye. Patton laga kam tu North East region pra pasta projects Y20 te represent kuribole choose kuria majot ekta ase. Even though Plan India International pra organize kuria ase, young leaders, innovators aro change makers globe pra ahi kena pressing global issues te solution anibole nimite discuss kuribole diye. Environmental concerns to bishi borhai jai thakia te plastic waste reduce kuribole laga urgency to bishi dangor hoi jaise. Renchathang kun determination aro innovative mindset thaki kena tai pra etu crisis opor te head on kuri kena etu laga opor kam kuribole step uthai jaise. Act for India kuntu tai laga social entrepreneurship establishment ase, etu pra bishi dangor impact ahibole ase single use plastic curb kuribole educational institutions khan te. Plan India International kuntu ekta renowned organization ase, etu toh bacha khan laga lives improve kuribole laga ase, aro young people khan pra Renjathang L Patton aro Act for India ke choose kuri kena ase, ekta shining example social innovation aro sustainable development de. Kevijao Colony, Dimapur de 14 sal bacha Kartik toh Friday din pra ghor wapas nahi kena tai ke bisari thakia toh Dillai Gate pra paishe koishe. Abi details sabo reporter Adona logote. Bhal khobor, jua kali Hornbill TV pra yate Kevijao Colony te 14 sal Kartik koi kena tai Friday din pra ghor ula tu wapas naha laga khobor moikhan di dise, aro moikhan aji ekta bhal khobor jani paise ki Kartik hoile bi etia ghor te wapas ahina etia ama khan logote ase. Etu opor te bi apni la bacha hoile bi kinika hoina tai ke paise aro kinika anise etu moikhan public khan ke bi koi dibi. Oi. Kali eneka news te dia tu, aji morning time tu sa nai, moi bi ja tu, manu pra phone kuri kena koise, tu Sematila pra matise phone kuri kena, Kartik tu ete ahi kena ase, moi khan dhuri kena rakhise, to moi bi jaise, to jai kena tai ke tate hudise, kote thakise, to tai to itu Sunday Bazar Dillai Gate punchise koise, ekta chokra loi kena jaise. Tate chari kena chokra tu jai jaise, piche te itu army manu ekta, tai ke bhal manu ekta paise koi kena tai la ghor te 2 din rakhise, rakha piche te tai khan koise chari dibo moi. To chokra pra to koise moi jai jabo. Itu manu ke bi thanks, jun 2 din rakhi dise moi la chokra ke. Bisi thanks, Isor pra tai ke ashirbad kuri dibi koi kena. Acha. To tai pra eneka hoina contact kuri loise, phone contact kuri na? Oi, oi. Nai, tate pra tai aise na, tai ke phone number disile. To tai kapra bhijai kena ase tate, to itu to phone number to loi kena nai, to dusra manu pra contact di kena moi ke matise, to Sematila te. To piche te moi itu bi aunty ghor osor la manu ke jana pechana ase to. To tai ke phone kora badla moi janise, itu karne jaise, moi bi loi kena ahi kena piche te olop deri hoise apni khan ke phone kora to. Apni khan ke bi thanks janai di ase na, apni khan karne Kartik to aji ami khan lote ase koi kena. Thank you. Acha, Kartik tu kinika hoina Dillai Gate punchi jaise aro ghor wapas ahibole najana hoise? Moi ke toh sati khan pa na loi jaise, loi jai kena tate chari dise, aro moi aha time te rati hoise, aro rasta toh eman sunsan thakisile, etu karne road road hoina jaise. Ekta uncle ekta paise army wala, tai toh koise, "Ahibi moi lote ek din, dui din thaki jabi toi." Toh acha koise, tita aunty ba koise, "Moi chari dibo kali tai ke." Moi koise, "Nai, moi nijor jai jabo." To moi to satla ghor te jaisile. To satla ama to ama ke phone kurna koise. To moi la ama lobole aise moi ke. Kartik hoile bi Dillai Gate punchi jaise koise, aro eneka rati hoina thaka time te ekta bhal manu, ex army man ase koise, tai pra etu tai la ghor te rakhi dina. Hornbill TV laga news kali moikhan dia laga opor te contact number dia laga etu dikhi kena tai la ama ke bi contact kuri kena etia Kartik aro tai khan hoile bi etia ghor te wapas ahina etia bohi ase. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Here with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. Satoi Range Students Union pra NBSE aro CBSE pra exam conduct kuria de HSLC aro HSSLC students recently exam clear hua khan karne felicitation program rakhishe, Inspiring Excellence laga theme under de. Union pra Kikheto Aumi, Assistant Central Intelligence Officer, Ministry of Home Affairs, Government of India ke guest of honour matishe aro Miss Toviholi Su to speaker thakishe. Union pra milai kena 115 students ke felicitate kurishe aro itu sat candidates kun khan alag field se excel hoishe, tai khan ke bi felicitate kurishe. Akhia akhia la, ntsimishi ikyu, mong kin dui, hetu akna mo. No business la la la, ala age o interest akna ba, no tipo ikyu nung dui masa. Nagaland la government employee ya saturate. Employment at la ki zingiri, team la ki tipo retirement omote takle ye tsuna la, iti ya ikyu excess employment. Kyo government employee la ko shukro. Ena, ira ya bi, ampia tsitsi, NPSC exam conduct shina bi, UPSC exam conduct shina bi. Dibo ki kona dibi anbe anbe la lakh lakh ki lakh ki increase zi exam sao. Aku khut polo beri ki ya agyu ola agyu shaka masa. Kong lo. Alo kutu to kule de yu ye wala government employment hui ko no. O interest kyu ya, o capabilities, o potential kyu la ya. Nuye arts and craft lo kyo. Nuye alekpi lo kyo. Nuye art lo kyo. Momo nuye alakhe tau kuji je khane. Professionalism bai kyo. Ol ki Nono government sasa depend shi nono government job itu nam o ki no la. Dimapur te pani giria karne bishi jaga te pani jama hua, nala block hua nohoile bi letera khan jama hua laga dukh hoi ase. Enika homoi te ekta positive aro bhal khobor te New Market Business Welfare Committee khan ekta dangor initiative loise, kute tai khan New Market te cleanliness drive jaise in association with DMC aro New Market laga nala do safa kuribole kam kurise. New Market Business Welfare Committee President Mukhato pra koa hisab te NMBWC ekta non-profit organization hoi kena tai khan bi society te contribute kuribole mon ja karne enika initiative loi ase aro future te letera opor te awareness drive jabo koise. Etia ground report sabo. Aji moikhan Hornbill TV khan etia New Market, kuntu Dimapur la ekta most active market ase, yate ahi kena ase. Kile koile yate aji ekta bhal kotha hoi ase, kote the New Market Business Welfare Committee Board khan pra, takhan pra ekta social cleanliness drive, takhan la committee khan mili kena in association with Dimapur Municipal Council khan, aji takhan ekta Herculean task ekta kuri ase, kote takhan itu moi la piche te dikha nishina, takhan itu New Market la nala, itu bon kuri kena thaka toh letra pra plastic bottles aro alag ki ki yate dikhi kena ase, itu khan sob safa kuri kena ekta New Market Business Welfare Committee khan takhan in association with DMC takhan ekta cleanliness drive karne jai ase. Aro moi la piche te dikha nishina itu kam toh already shuru hoise. Camera person ke olop ahi kena dikhai dibi ko ki you can just see kiman itu nala te letra kiman ase. Aro Nagaland te nala koile toh itu pani naja la ekta nala thake. Hoile bi yate dikha nishina kina nala pra pani ulai ase, itu ekta olop surprising la sight ase. Kile koile ena nala khan bishi nidikhe. Aro ini dikhibo pare kina kurina Dimapur la ekta busiest market laga main civic amenity line kuntu toh nala ase, itu kineka block hoi kena manu khan stink nohoile bi kiman bia ba gundai nohoile bi, hoile bi itu New Market toh kiman letra thakile bi business activity la ekta epicenter ase yate, from second hand shopping to vegetable shopping, alag sob wholesale rate la market khan la shopping bi yate New Market prai kure. Aru yate itu New Market Business Welfare Committee la itu takhan ba itu step uthai dia toh ekta respite toh moikhan la customers khan ke bi pabo, kile koile next time takhan yate aha time te pani purile bi itu nala flowing thakise koile toh at least takhan bi biswas rakhibo paribo ki upor ba letra kiman ahi ase koile bi itu nala pra letra sob New Market par kurina lui jai. Toh ekta positive ekta kotha ase. Aro yate New Market la itu Business Welfare Committee Board khan la board members khan ke bi kotha kuri kena takhan la itu cleanliness drive aro kina takhan itu Dimapur Municipal Council logote associate kuri kena ase, takhan logote bi hudi sabo. Aro etia moikhan logote ase New Market Business Welfare Committee la President aro General Secretary. President to Sir Mukhato ase aro General Secretary to Sir Shikao ase. To takhan ke bi itu cleanliness drive la opor te olop questions khan hudibo aro New Market te specially ekta iman busy commercial hub hua aro takhan la future plans khan bi as a committee aro as a president and general secretary takhan bi takhan la aim nohoile bi future New Market karne ki ase hudi sabo. First of all, congratulations and thank you so much, apni khan iman dangor kam kuri di ase. To sir, itu cleanliness drive la opor te apni kiba koi dibo mon jabo? Enika ase de, etu la to ami khan, we as Market Welfare Committee, we don't have anything to gain. Ami khan yate welfare committee te involve hoi kena, since it's a non-profitable organization, but for the welfare of the market people, ami khan committee ke he market manu khan dukan samne te thakia khan ahi kena approach kurise. Nala tu sob stagnate hoi jaise, clogged hoi jaise, pani naja hoise, aro gun tu itu par kurile bi it stinks like anything, napara hoi jaise. Itu pura ami khan ke toi khan parile tu itu khan kam kuri dile kiman bi it will be very helpful for the market people. Market kura time te nohole bi customers up down kura time te gun inika bia pai kena stinking gon pa to in the marketplace, if it's like that, to people won't feel like coming to the market to shop or something like that. To etu khan bhabna kuri kena we took this, actually bishi manu lage yate, man force bishi lage. But in spite of that, we went and requested the DMC chairman. Very luckily, tai pra cooperate kuri kena khushi pai kena, ami khan bi etu kuribole mon hole bi, due to shortage of manpower, ami khan bi napari kena thakia, apni khan etu kuri dibo koa to, ami khan mili kena, why not, we will do it together koi kena. Very luckily, we have around 20 staff from DMC and around 20 another workers from our Dimapur New Market Business Welfare Committee side. Inia kuri kena mili kena around 40 to 45 of them, they are doing the job out here. Aro market manu karni bhal bhabna kuri kena itu age jabo koi kena ki ki te hoile bi tai khan la dukh sukh loi kena aha to, if we just stay like that means having a welfare committee itu tu thik noho hoise. Itu pra ami khan la kam, and why we did this on Sunday is we were compelled to do this on Sunday. Actually, being Christians, ami khan Sunday tu nakuribo lage. But during market time te tu, din Monday to Saturday market la shopping time ase, khulibole itu dukan khan sob. To itu time te tu sob itu drainage khan, nohole bi itu letra khan suru hoile manu bitor te ahibo naparibo, market kura khan bohibo naparibo, gun pra itu pra we decided that thik ase, being Christians, ekta Sunday tu Isor ke church te najaile bi itu la, this is also another form of Christian welfare kam kura la ase, itu pra itu tu help out kuribo koi kena aji Sunday hoile bi itu kam suru kuri ase ami khan. Itya karne imani, sai thakibi Hornbill TV.